Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Кадрон ивындзинӕдтӕ ӕмӕ хыгъд бакӕнгӕ куыстӕн цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады рабадты. Фӕбӕрӕг уыдзӕн уӕлахиздзау, кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны конкурс «Дзырд». Хӕрзгъӕд нуазыны дон. Нӕ горӕты улӕфӕн бынӕтты сӕвӕрдтой доны фонтантӕ. Уӕлахизы бонмӕ Знауыры районы бацӕттӕ кодтой спектакль «Авд цухъхъайы». Куыд ӕххӕст ӕрцыд ивгъуыд азы социалон фонды бюджет, стӕй кадрон ивындзинӕдтӕ хицӕн министрӕдты хицауады радон рабадты ма ныхас цыд ӕндӕр актуалон фарстыты фӕдыл дӕр сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ ӕрмӕг. Хицауады абоны рабадт райдыдта боны фӕткы фарстытӕм ӕркӕсынӕй нӕ, фӕлӕ хицауады сӕрдар Джусойты Константины арфӕтӕй. Фыццаджыдӕр уый бузныджы ныхӕстӕ загъта хъахъхъӕнынады ӕмӕ культурӕйы министрадтӕн Уӕлахизы парад ӕмӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй сорганизаци кодтой, уый тыххӕй. Министерство культуры хочу поблагодарить за прекрасную организацию этих мероприятий. Адӕм тынг довольны сты, тынг бирӕ адӕм сты очень много было людей. Нам что было за активное участие. Министру обороны отдельно спасибо. Я вчера уже как бы, Марат Григорьевич поблагодарил за такую хорошую организацию. Спасибо вам большое. Уый фӕстӕ хицауады уӕнгтӕ байхъуыстой 2002 дыккӕгӕм азы социалон фонды бюджет куыд сыххӕст, уый тыххӕй хыгъдон докладмӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы рӕстӕджы пенситӕ ӕмӕ социалон фиддонтӕ фӕцыдысты афоныл. Социалон фонды бюджеты ӕфтиӕгтӕ систы 700 000 сомӕй фылдӕр. Доходы бюджета Социального фонда Республики Южная Осетия составили 753 438,6 рублей, что составило 103,6% от плановых показателей. В течение года в бюджет Социального фонда Республики Южная Осетия по выставленным инкассовым поручениям от налогоплательщиков поступили дополнительно доходы в сумме 11 тысяч 2,5, 2,5 тысяч рублей. Фӕстаг дыууӕ азы нӕ пенсиисджыты нымӕц фӕфылдӕр 267 адӕймаджы ӕмӕ нырысты 5655 адӕймаджы. Министр цы информаци бавдыста, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы пенсийы нымӕц астӕуккаг нымадӕй у 8952 сомы. Средний доход одного пенсионера в месяц сложился в сумме 9 798,8 рублей. С учетом единовременных выплат в размере 5000 рублей, выплаченных в соответствии с указом президента, количество пенсионеров, получающих социальную пенсию за счет средств государственного бюджета республики, составило в количестве 967 человек. Расходы на выплату этой категории пенсионеров составило в сумме 89 506,9 рублей. Хицауады ӕмбырды ма финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыд хицауады фӕсарӕрцон фондӕй. Проектом предлагается выделить таможенному комитету 787 200 рублей на приобретение документов строгой отчетности. В связи с тем, что в бюджете таможенного комитета отсутствуют данные средства, предлагаем выделить их из резервного фонда правительства. Также предлагаем выделить из резервного фонда денежные средства в размере 100 тысяч рублей жительнице города Цхинвал, как имущество которой пострадало во время пожара там, в апреле 2022 года. В связи с тем, что документы поздно были представлены, предлагаем выделить ей материальную помощь сейчас. Ахуырады министрӕй Лолаты Аслан нысан кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ хицауады уӕнгтӕ ссӕрибар кодтой ахуырады министры хӕдивӕджы бынатӕй. Фидар ма ӕрцыд министрады коллегийы ног сконд, кӕцы архайдзӕн зонадон-ахуырадон къабазы сӕйраг фарстытӕ скъуыддзаг кӕныныл. Кадрон ивындзинӕдтӕ ӕрцыд хъӕууон хӕдзарады министрады дӕр. Министры хӕдивӕг Джиоты Эдуард сӕрибар ӕрцыд йӕ куыстӕй. Коста Зарина, Коста Аида, информацион рауагъд абон. Сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзад нуазыны дон. Ахӕм фонтантӕ арӕзт ӕрцыдысты нӕ горӕты улӕфӕн бынӕтты ӕмӕ ныр не мбӕстӕгтӕ нал тыхсдзысты ӕнӕдонӕй. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕ ма ахӕм фонтантӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты скъолаты рӕзты дӕр. Нуазыны доны фонтантӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты нӕ горӕты адӕм фылдӕр кӕм змӕлы, ахӕм бынӕтты, паркты ӕмӕ скверты. Ӕдыппӕтӕй сты фондз фонтаны, уыдон баиу кодтой горӕты нуазыны доны хӕтӕлмӕ ӕмӕ ныр ӕнтӕф бонты адӕмӕн фадат уыдзӕн сатӕг дон баназынӕн. В прошлом году по поручению президента республики Алана Эдуардовича Гаглоева было дано поручение проработать вопрос о установке питьевых фонтанчиков в местах массового скопления людей и отдыха людей. Данный вопрос был проработан. Водоканал совместно с руководителем Комавтодора тоже оказал нам содействие. Огромное ему спасибо. Два питьевых фонтанчика были установлены в районе Привокзальной площади. Фонтанты системӕ афтӕ арӕзт у, ӕмӕ дон йӕ мидӕг цӕуы фильтрацигонд, уымӕ гӕсгӕ у сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзад. Уыдонӕй паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал дыууӕ сӕвӕрдта Хуыбылты Валерийы номыл улӕфӕн парчы. Ам ӕнцойбонты фӕтезгъо кӕны бирӕ адӕм, уыдон нымӕцы сабитӕ дӕр. Ацы хорз хъуыддагыл уӕлдай тынгдӕр райынц кӕстӕртӕ, уымӕн ӕмӕ сын ныр хъазгӕ ӕмӕ тезгъо кӕнгӕ фадат ис сӕ дойны басӕттынӕн. Тынг вкусный дон уыди. Ӕз-иу сӕрдӕм гулят кӕм мӕ мадимӕ, мӕ фыдимӕ. Эрынӕй зон фонтан кӕмимӕ дон баназджын. Ӕз арӕх мӕ ме мбӕлттимӕ паркы гулят кӕнын. Хорз парк сарӕзтой. Сӕрд-иу куы сӕ, уӕд-иу фонтанчикты-иу дон баназджыстӕм. Тынг хорз у, что сӕ сӕвӕрдтой. Доны фонтантӕ ма фӕзынд автостанцы размӕ цы ног фӕлладуадзӕн бынат арӕзт ӕрцыд, уым дӕр. Ам сӕ сывӕрыны хъуыды фӕзынд автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы комитеты сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Аламмӕ ӕмӕ йӕ сыххӕст кодтой Водоканалы куыстуатимӕ иумӕ. Ныр бӕлццӕттӕн ӕмӕ ӕхсӕнадон транспортмӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕса, уыдонӕн фадат уыдзӕн дон ӕнӕаргъӕй баназын, афтӕ ма дзы донгарзы дӕр райсын. Сӕрдын тӕфбонты ахӕм фонтантӕ уыдзысты популярон куыд республикӕйы цӕрджыты, афтӕ уазджыты хсӕн дӕр. Семӕ архайын у тынг ӕнцон, цӕмӕй дон баназа, уый тыххӕй хъӕуы кнопкӕйыл цалдӕр секунды ныххӕцын. Нуазыны доны фонтантӕ ма вӕрд ӕрцӕудзысты скъолаты размӕ дӕр. Водоканалы кусджытӕ ма ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой Пионерон парчы ӕмӕ скверты цы фонтантӕ ис, уыдон дӕр. Полностью был отремонтирован фонтан, который Фатима, это тоже в сквере Коста Ивановича Хетагурова. И один фонтан, это по улице Мамсурова. У нас еще один фонтан есть в программе. Это фонтан в районе текстильной фабрики на улице, пересечениях улиц Лермонтова и Революции. Еще один питьевой фонтанчик, который был существующий, но не работал, это в районе сквера памятника Коста Ивановича Хетагурова. Мы его отремонтировали, тоже в рабочем состоянии. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал кусджытӕ ма сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ма халой ӕмӕ мадзал кӕной фонтантӕ. Кокойты Анжела, Гуыззӕттаты Сӕрмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Цымыдисон ӕмӕ ирд мадзал кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны конкурс «Дзырд» ӕмӕ ӕввахс бонты фӕбӕрӕг уыдзӕн уӕлахиздзау. Уый уагъд цӕудзӕн горӕты стадионы ӕмӕ ныртӕккӕ цы цӕттӕгӕнӕн куыст цӕуы, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Паддзахадон телерадиокомпани Иры нысаниуӕгджын проекттӕй сӕ иу поэзи ӕмӕ прозӕйы конкурс «Дзырд» бахӕццӕ кӕронмӕ. Конкурсы хайад истой 100 ахуыргӕнинагӕй фылдӕр. Уыдонӕй проектмӕ бахаудтой 36-ӕй. Цыппар мӕйы репетицитӕ ӕмӕ съемкӕтӕ, ирд тӕлмӕнтӕ уӕлахизы ӕмӕ цины цӕссыгтӕ фӕстийӕ аззадысты. Мӕнау кӕмӕй риссы Ирыстон, Мӕнау ын чи радта йӕ уарзт, Мӕнау ыл чи тайы ӕрвылбон, Дӕн удӕй уыдонимӕ баст. Ныр ралӕууыд конкурсӕн хатдзӕгтӕ саразыны ӕмӕ уӕлахиздзау равзарыны рӕстӕг. Телеуынынадон проект «Дзырды масштабон шоу» уагъд ӕрцӕудзӕн 12-ӕм май. Уӕд фараст финалистӕй сӕ иу суыдзӕн уӕлахиздзау. Ӕвзаг ӕрмӕст нӕ хъуыдытӕ кӕрӕдзийӕн ӕмбарын кӕныны фӕрӕз нӕ, фӕлӕ ма имӕ хӕссы нацийы монон тых ӕмӕ фарн. Уый хынцгӕ нӕ телеуынынад цыппар мӕйы дӕргъы уадзы проект «Дзырд» скъоладзауты хсӕн. Ууыл ӕвӕхсгуӕзӕй кусынц Бестауты Юлия, Мамиты Гри ӕмӕ Джиоты Оксана. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ацы проектӕн стыр нысаниуӕг ис ӕвзаг раиртасыны ӕмӕ царды цӕмӕй биноныг цӕуа ирон ӕвзаг ӕмӕ фылдӕр популярондӕр уа рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн, уыцы нысанӕн ис. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ нысаныл сӕмбӕлдис, уымӕн ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕ къӕмдзӕстыгӕй ӕрбацыдысты проектмӕ, ныр та аивӕй, уӕндонӕй кӕсынц нӕ фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ. Проекты амонӕг телеуынынады зарды конкурс «Зарӕг-ы» финалист Дзуццаты Тимур сыххӕст кӕндзӕн ног зарӕг. Телепроекты организатортӕ бацӕттӕ кодтой ӕмӕ финалмӕ ныффыстой зарӕг ирон ӕвзагыл. Бузныг Мамиты Грийӕн йӕ ныхӕстӕ сты. Зарӕг та сарӕзта Тыбылты Леонид. Бузныг у зӕгъын мӕ ахуыргӕнӕгӕн Гӕджиты Жаннӕн, мӕ вокал ахуыргӕнӕгӕн, афтӕ мын кӕй фӕкуыста, уый тыххӕй. Зарӕг у мӕ Ирыстоны тыххӕй, мӕ фыццаг зарӕг у Ирыстоны тыххӕй. Йӕ ном та у Мӕ Ирыстон мӕ стъалы. Сӕрмагондӕй йӕ сарӕзтон проект Дзырды финалмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уым тынг сфидаудзӕнис уыцы зарӕг. Конкурсы финал уагъд ӕрцӕудзӕн республикон стадионы ӕмӕ проекты организатортӕ ацы мадзалмӕ хонынц, кӕй фӕнды, уыдоны се ппӕты дӕр. Проекты финал уагъд ӕрцӕудзӕн ирон ӕвзаджы боны размӕ. Паддзахадон телерадиокомпани Ир цӕттӕ кӕны цымыдисон мадзал. Хайад дзы райсдзысты Хуссар Ирыстоны алы къуымтӕй дӕр хайадисджытӕ, аивадон коллективтӕ ӕмӕ эстрадон зарӕггӕнджытӕ. Телекӕсджытӕн фадат уыдзӕн мадзалмӕ комкоммӕ эфиры бакӕсынӕн. Ацы бонты телеканалы техникон командӕ кусы ууыл, цӕмӕй телеуынынадмӕ кӕсджытӕм хӕццӕ кӕной гъӕдджын кадртӕ, кӕцытӕ ист цӕудзысты цалдӕр ракурсӕй. Проекты финалмӕ хызтысты фараст адӕймаджы. Уыдонӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, республикӕйы разамынады ӕххуысӕй лӕвӕрд цӕудзӕнис ӕхцайы премитӕ. Сӕйраг, ӕвӕццӕгӕн, хцайы премитӕ ӕмӕ исгӕ премитӕ не сты. Сӕйраг у, уыцы сывӕллӕттӕ ахӕм аудгӕ ахаст кӕй дарынц сӕ мадӕлон ӕвзагмӕ, уый. 12 май уагъд цӕудзӕн цымыдисон, ирд ӕмӕ аив мадзал ӕмӕ нӕ ныфс ис, куыд нӕ телемӕкӕсджытыл уый ныууадздзӕн хорз тӕлмӕнтӕ. Бязырты Стелла Гасситы Арсен Чехойты Альдина Годоты Лали информацион рауагъд абон. Культурон мадзӕлттӕ нӕ республикӕйы районты Уӕлахизы бонмӕ. Знауыры районы ахуырдзауты хайадистӕй бацӕттӕ ӕрцыд спектакль «Авд цухъайы». Ӕвзонг артисттӕ ирдӕй равдыстой Гӕздӕнты ӕфсымӕрты трагикон хъысмӕт ӕмӕ сӕ архайдӕн сценӕмӕкӕсджыты рдыгӕй дӕр ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Знауыры районы культурӕйы хӕдзары бӕстыхайы Уӕлахизы бонмӕ бацӕттӕ кодтой Плиты Грисы балладӕ «Авд цухъхъамӕ» гӕсгӕ спектакль «Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры хъысмӕт, сӕ хъӕбатыр мӕлӕт хӕсты рӕстӕг, сӕ мад уавӕр сценӕйыл равдыстой хистӕр ӕмӕ кӕстӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Мады рол та сыххӕст кодта зарӕггӕнӕг Икъаты Милена. Уый равдыста зӕрдӕрыст сылгоймаджы уды хъизӕмӕрттӕ, мад йӕ хъӕбулты иугай-дыгай кӕй араст кодта хӕсты быдырмӕ, ӕмӕ уый уыд сӕ фӕстаг фӕндаг. Ӕфсымӕртӕ се ппӕт дӕр фӕмардысты райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ. Залы бадджыты цӕсгӕмттыл фенӕн уыд цӕссыгтӕ, уымӕн ӕмӕ ацы трагеди ӕрцыд Ирыстоныл ӕмӕ нӕм цал ахӕм бинонтӕ уыд, цал цардбӕллон лӕппуйы баззадысты хӕсты быдыры. Ӕдзард ӕфсымӕрты ролтӕ цы чысыл актертӕ сӕххӕст кодтой, уыдонӕн бирӕбӕрцӕй бантыст уыдон фӕлгонцтӕ равдисын. Спектакль сӕвӕрдта нӕ паддзахадон драмон театры актер Хъотайты Сӕрмӕт. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, уарзы сывӕллӕттимӕ кусын ӕмӕ бӕрӕгбоны цытӕн сфӕнд кодта ацы спектакль сӕвӕрын. Аккаг аргъ скодтой ӕвзонг актерты куыстӕн сценӕмӕкӕсджытӕ. Махӕй федтам, куыд зын у, куыд зын у дӕ сывӕллӕтты куыд сафыс, куыд зын у дӕ сывӕллӕтты хӕстмӕ рвитыс, мӕ дӕ бон ницы у. Мӕ ерынтӕккӕ дӕр ӕвсы ситуацийӕ стӕм, нӕ сывӕллӕтты ӕрвитӕм хӕстмӕ, нӕ лӕппутӕ иу сӕ фылдӕр сты хӕсты. Тагъд рӕстӕджы мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ лӕппутӕ уӕлахизимӕ ӕрцӕуой Ирыстонмӕ. Пьесӕйы сӕйраг рол ӕххӕстгӕнӕг Икъаты Милена банысан кодта, зӕгъгӕ, йын ӕнцон нӕ уыд мады рол сӕххӕст кӕнын, уымӕн ӕмӕ уый у уӕззау ӕмӕ трагикон. Фыццаг репетици дӕр куы кодтам, нӕ мӕнӕн вӕрд нӕ уыди. Афтӕ дӕр дучкотӕ сӕвӕрдтам. Ӕмӕ-иу сыл сыдыстӕм, уӕддӕр мӕ сӕри байдыдта рисын. ფასდობ რეპეტიცია уже წარმატებულ წარმატებულ აყვაშჩენენ. ხაჟორმა იბოშტა მეუთან მა დოვლენი დერი ოსხოსტის. Ez ме фсымӕр дӕр хъазыдыстӕм ацы спектаклы. Ме фсымӕрты хъазыд зӕды ролы, ӕз та хъӕуы фӕсивӕды ролы. Ӕмӕ кӕд хӕст банцад, уӕддӕр мадӕн хӕст нӕ фӕци, уый алы уысм дӕр агуры ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ фырттӕм. Уотаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Кӕд ыл азтӕ сӕ уӕз ӕруагътой, уӕддӕр нырма у уӕнгрог ӕмӕ хорз хъуыды кӕны хӕсты азтӕ дӕр. Не мбӕстаг уӕздан ирон сылгоймаг Джиджджойты Сурӕтыл ацы аз Уӕлахизы боны цы хӕст нӕ уӕдзазы. Уый рацыд царды вазыгджын фӕндагыл, фӕлӕ уӕддӕр йӕ ныфс никуы асаст. Ӕмӕ йын мах дӕр зӕгъӕм иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕимӕ. Фарастӕм май 90 азы сыхӕст Джиджджойты Антоны чызг Сурӕты райгуырдыл. Кӕд диссагӕн дзуринаг у, уӕддӕр йӕ райгуырӕн бон уый равзӕрста йӕхӕдӕг, скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕд. Сурӕт Антоны чызг райгуырд Гуырдзыстоны, Карелы районы Къробаны хъӕуы, хъӕдгӕс Джиджджойты Антоны стыр ӕмӕ хъӕрмуд бинонты хсӕн. Авд сывӕллоны хъомыл кодтой хӕларӕй. Сурӕт скъоламӕ бацыд йӕ хоимӕ, кӕцы уымӕй хистӕр уыд иу аз. Бынтон рӕстытӕ дӕр нын куы журон, уӕд афтӕ зӕгъон, мӕ мӕгуырӕн бон дочни у, уый раст нӕу. Уымӕн ӕмӕ скъолайы базары ссыди мӕ басыгъдысты документтӕ. Уый уыди хӕсты фӕстӕ уже. Ӕмӕ сывӕллӕтты алкӕй дӕр фарстой, кӕд райгуырдтӕ, кӕд райгуырдтӕ ӕмӕ мӕм девятимӕ тынг интересный рӕстӕг касти. Ӕз мӕхицӕн девятимӕ равзӕрстон. Сагӕй та мӕ хойӕн, мӕ хистӕр хо ӕрхаста районӕй Хашуры фыстой уӕд нӕуӕггуырд сывӕллӕтты. Мӕ уырдыгӕй ӕрхаста йӕ документимӕ иумӕ нӕхъӕн семьяйы уӕдтӕ. Мӕ мӕ ӕз фыст уыдтӕн 24 дыууын цыппӕрӕм июлы 1934 азы. Фыдыбӕстӕм Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд Сурӕтыл цыд 8 азы. Уый хорз бахъуыды кодта хӕсты райдианӕй сӕ хъӕу ӕдзӕрӕг кӕнын куыд райдыдта, уый. Ӕвзонг куыстхъом нӕлгоймӕгтӕ кӕрӕдзи фӕдыл цыдысты фронтмӕ. Нӕ хъӕуи райсом раджы 12 сахаты ратӕмбӕлысты мӕ-иу радиомӕ хъусынмӕ ссыдысты. Мӕ та абон дӕр ратӕмбӕлысты мӕ радиомӕ уалынмӕ Левитания фидар хъӕлӕсӕй, ахӕм фидар хъӕлӕсӕн уыди, уый хуызӕн хъӕлӕс ӕз никуал фехъуыстон. Ӕмӕ радзырдта, фашист Германия, дам, фехӕлдта нӕ базырд, хъуамӕ, дам, ӕмхуызон иумӕ сардаиккам сабырӕй, мӕ, дам, уый фӕсайдта мӕ хӕст расидти. Фыдыбӕстӕн стыр хӕс ныр дӕр стыр сывзӕрын кӕны сылгоймаджы зӕрдӕ. Хӕсты фӕмардысты йӕ фыды ӕфсымӕртӕ Александр ӕмӕ Лади. Афтӕмӕй сидзӕрӕй баззадысты 12 сывӕллоны. Хорз у, ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ цардысты хӕларӕй, иу бинонты хуызӕн, ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой, кӕмӕн куыд йӕ бон уыд, афтӕ, зӕгъы Сурӕт Антоны чызг. Мӕ кӕмӕн сӕ бон уыди, нӕуи адӕм тынг кӕрӕдзи бӕрстой мӕ уарзтой. Алчидӕр-иу цинӕн цыдӕр ӕххуыс кодта кӕнӕ-иу ын хӕринаг радта, кӕнӕ-иу ын ӕхсыр радта, кӕнӕ афтӕмӕй кӕрӕдзи фӕрцы ирвӕзтысты. Уыдис ахӕм хӕдзӕрттӕ ӕмӕ бынтондӕр равдӕлон сты. Иу лӕгӕн ӕртӕ лӕппуйы уыди, ӕртӕ лӕппу Арчил, Гаглойты. Ӕртӕ лӕппуйы дӕр ын акодтой. Иу ма раздӕхти фӕстӕмӕ рынчынӕй. Мӕ йын уый та бынаты амарди, цъус ма сардимӕ сте амарди. Сурӕты ӕфсымӕр Сереж уыд хъӕуы скъолайы директор ӕмӕ бархийӕ фронтмӕ ацыд 1942 азы. Уӕд ыл цыд 23 азы. Хӕстмӕ йӕ нӕ кодтой, уымӕн ӕмӕ йӕ бӕрны уыдысты ӕнахъом ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Фронтмӕ ацӕуынӕй мӕйы размӕ уый хӕдзармӕ ӕркодта, куырдуаты йын чи уыд, уыцы чызджы, цӕмӕй йӕ хъус дара бинонтӕм. Ӕвзонг чызг гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ мойы ӕрцыдмӕ бадгӕ дӕр нӕ фӕкодтаид, уымӕн ӕмӕ-иу рӕстӕджы уымӕй фыстӕджытӕ дӕр нал истой. Уӕд Сурӕт сфӕнд кодта Сталинмӕ фыстӕг ныффыссын. Тынг эмоционални уыдтӕн гыццылӕй дӕр ма. Мӕ эмоциотӕ ӕвӕццӕгӕн иуылдӕр мӕ писмойы фӕфыстон, йӕ ногтӕ зӕгъон хъуыдыйӕ кӕнысытӕ фӕфыстон мигӕды зырдузини, фӕлӕ мӕ писмо ссыди мӕ лӕгъстӕ кӕнын, зӕгъын, чи айса, фехъусын нын кӕнӕд, цы фӕрсы не фсымӕр, хӕумӕ у не скаст, уый фӕрсы сӕрӕн. Ӕмӕ мӕ писмо фӕстӕмӕ куы рцӕуид, Сталины къухфыстӕй тӕрсгӕ дам ма кӕн, де фсымӕр дам гас у, тагъд дам асӕбӕхуызӕн мӕ дам ӕрцӕудзӕни. Адӕм куы фехъуыстой, ай Сталины къухфыст ӕрцыди, ахӕм цыдӕр раскъӕф-баскъӕф кӕнын, писмо кӕрӕдзимӕ скъӕфын. Ме фсымӕр хӕцыд Хъырымы, уыд фистӕг ӕфсӕддон, ӕрымысыд Сурӕт. 1945 азы марты мӕйы фӕцӕф знаджы нӕмыгӕй ӕмӕ ӕрцыд демобилизацигонд, фӕлӕ-иу арӕх фӕсмон кодта хӕсты фӕудмӕ кӕй нӕ баззад, уый тыххӕй. Хъӕуӕй фронтмӕ чи ацыд, уыдонӕн се рдӕгӕй фылдӕр фӕстӕмӕ нал ӕрыздӕхтысты, дзуры йӕ мысинӕгтӕ Сурӕт Антоны чызг. Хӕст рӕстӕг фӕкодта дыууӕ дихы, фӕивта цард ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕй алкӕуыл дӕр ныууагъта йӕ фӕд. Йӕ 14 азы банысан кодта Джиджджойты Сурӕт ӕмӕ йыл кӕд азтӕ сӕвӕз ӕруагътой, уӕддӕр у уӕнгронг ӕмӕ фердӕхтджын. Ис ын хорз зӕрдӕйы уаг ӕмӕ йын мах дӕр арфӕ кӕнӕм ӕмӕ йын зӕгъӕм ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Фарастӕм майы Цхинвалы районы Додоты хъӕуы цӕрджытӕ сорганизаци кодтой ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыд. Ацы хъӕуӕй дӕр Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕстмӕ ацыд бирӕ адӕм ӕмӕ хъӕуы советтон хӕстонты цырты размӕ бӕрӕгбоны хайадисджытӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Уый фӕстӕ митинг байгом кодта ӕмӕ раныхас кодта Санахъоты Федыр. Цӕрджытӕ ӕрымысыдысты, хӕстмӕ чи ацыд, уыдон рухс нӕмттӕ. Сабитӕ та бакастысты нӕ адӕм хъӕбатырдзинадыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сыххӕст кодтой хӕстон дуджы зарджытӕ. 1945 азы Додоты хъӕуӕй хӕсты быдырмӕ фӕсидтысты ӕмӕ Додоты хъӕуӕй бирӕ ӕвзонг фӕсивӕд сӕ бинонты ныууагътой, сӕ ныййарджыты ныууагътой, сӕ кӕстӕрты ныууагътой, исчи ахӕмтӕ ӕмӕ фонджы хсӕзгай сывӕллӕтты ныууагътой, афтӕмӕй ацыдысты тохы быдырмӕ ӕмӕ стыр хъыгагӕн сӕ хӕдзӕрттыл нал сӕмбӕлдысты ӕмӕ хаусы уӕлахизы бон мах мысӕм ӕмӕ сӕ мысдзыстӕм ноджыдӕр, цалынмӕ нӕ къӕхтыл лӕууӕм, уӕдмӕ. Знауыры районы къухдариуӕгады администрацийы кусджытимӕ иумӕ Уӕлахизы боны цытӕн веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой районӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, уыдон цыртыл. Уыимӕ Советон Цӕдисы хъайтар Цыхуырбаты Иваны бюсты раз дӕр. Афтӕ ма веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой районы хъӕуты цыртыты раз дӕр. Абон комкоммӕ эфиры уазӕг уыдзӕн арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министр Елдзарты Константин. Министр ӕрдзурдзӕн актуалон фарстытӕ ӕмӕ проблемӕтыл, афтӕ ма комкоммӕ эфиры дзуаппытӕ ратдзӕн телекӕсджыты фарстытӕн дӕр. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм иуӕндӕсӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 13 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.